Ӕркастӕй рахизӕм ӕндӕр сфӕлдыстадон куыстмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма бирӕтӕ фехъуыстаиккой ахӕм мультипликацион кинонывтӕ, куыд Дом ӕмӕ Моана иронау кӕй сдзырдтой, уый. Уынгӕ дӕр сӕ бирӕтӕ фӕкодтаиккой. Мах дӕр ма нӕ раздӕры равдыстыты сӕ кой кодтам. Иронау цы зындгонд мультипликацион кинонывтӕ сдзырдтой, уыдоны бӕрц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Куыд ӕмӕ кӕй руаджы, кӕм сӕм ис бакӕсӕн? Ӕппӕт ацы фӕрстытӕн дзуапп ссарыны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам, ацы куыст зӕрдӕргъӕвдӕй чи кӕны, уыцы ӕрыгон лӕппу Бутаты Зауыры. Дӕ изӕр хорз, Зауыр. Бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай. Зӕгъ-ма нын фыццаджыдӕр, куыд дӕм ӕрцыд ацы хъуыды, мультипликацион кинонывтӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын, стӕй куыд райдыдтай дӕ куыст? Фыццаджыдӕр контакт скодтам къорд, зӕрватыкк кӕй схуыдтам ӕмӕ цыдӕриддӕр уыдтам уырыссагау уырыссаг цитатӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ме ратӕлмац кодтон иронау. Мӕ сабыргай адӕм ӕмбырд кӕнын райдыдта, уый фӕстӕ ме мбал Ладик Денис, зӕгъгӕ, загъта, ӕмӕ озвучить скӕнӕм мультипликацион ныв. Мӕ йӕхӕдӕг ам нӕ уыдис, Мӕскуыйы уыдис, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕрӕй-куыддӕрӕй ныффыстам хъӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ уымӕ арвыстам. Мӕнӕн фыццаг рауадис дом, зӕгъгӕ, хӕдзар. Нӕ фыццаг мультипликацион ныв уыдис. Уый фӕстӕ та чидӕртӕ нӕм фӕкастысты ӕмӕ дарддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр арӕзтам иннӕ мультипликацион нывтӕ. Ӕмӕ йӕ цалӕй стут уӕ къорд, чи уын ӕххуыс кӕны? Къорд дӕр нӕ куыд ис схонӕн, цыппар адӕймаджы стӕм, фӕлӕ нӕ исти куы бахъӕуы, уӕд сӕм оды хос агурӕг ацӕуӕм. Нӕуи разӕгъгӕ ӕртӕ министерствойы къӕсӕртыл фӕрахау-бахау кодтон ӕмӕ мын ничи баххуыс кодта. Уый фӕстӕ нӕм равдыст, мультипликацион ныв куы сцӕттӕ вӕййы, уӕд нӕм равдысты фӕкӕсынц Алагиры минӕвӕртты ӕмбырды сӕргълӕууӕг Цогойты Феликс ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Гакайты Саманта. Уыдон ӕдде нӕм мӕнӕ йӕ фӕстаг мультипликацион ныв куы кодтам Рапунцель, уӕд нӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкастис Ӕлбегты Артур ӕмӕ Мӕрзойты Тамерлан. Уыдон ӕдде нӕм ничи фӕкӕсы, раст зӕгъгӕйӕ. Уӕдӕ йӕ кӕд фӕрӕзты кой скодтам, уӕд ма цы ӕххуысхъуаг стут, уый бӕлвырдӕй зӕгъ. Студи уӕм ис? Кӕм фӕархайут? Студи ницы нӕм ис. Ёсы Ладик цӕры ам, Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ йӕ разы ссӕуын кӕй фӕхъӕуы хъӕлӕсты фыссын, уый ӕрбакӕнын, нӕхъӕн бон фӕбадӕм йӕ хӕдзары, ныффыссӕм ӕмӕ та фӕстӕмӕ нӕхимӕ рацӕуӕм. Кусӕнгарз уӕм ис? Ис нӕм, куыдӕй зӕгъон, иу зӕронд компьютер, зӕронд микрофон, мӕнӕ-мӕнӕ кӕнынц дыууӕ дӕр, ныр ницы. Кӕд, ӕвӕццӕгӕн ма абон дӕр нӕм бирӕтӕ кӕсынц ӕмӕ уын спонсортӕ дӕр фӕзыникт, мыййаг. Ныр та ма нын зӕгъ, тӕлмац кӕнынмӕ дӕм чи фӕкӕсы, дӕхӕдӕг сӕ фӕтӕлмац кӕныс? Тӕлмац мӕхӕдӕг фӕкӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, художественный перевод, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц, ахӕм нӕ вӕййы, хуымӕтӕг тӕлмац вӕййы, цӕмӕй йӕ сывӕллон бамбара, уӕддӕр сывӕллон кӕцыдӕр ныхӕстӕ нӕ фембары. Эрмадзе барӕй пасхалкӕтӕ дӕр, зӕгъгӕ, ныууадзӕн, иу ран уырыссагау ныууадзӕм ныхас, иннӕ ран та иронау. Мӕ кӕддӕр сывӕллӕттӕ фӕфиппайынц ӕмӕ уый фӕстӕ сӕ ныййарджыты фӕфӕрсынц, ома ам афтӕ цӕмӕн у, ам та афтӕ цӕмӕн у. Ӕмӕ йӕ рӕстмӕ бамбар мӕ фарста, уӕ профессионалон ӕмвӕзадмӕ уын чи фӕкӕсы, афтӕ ма зӕгъ, ӕмӕ уӕм фау хӕссинаг стӕм, фӕлӕ уӕддӕр, мыййаг сӕ филологтӕм дӕр равдисут уӕ куыст? Никӕмӕ сӕ равдисӕм, ӕрмӕстдӕр Цгойты Фелик, Цгойты Тамерлан, уымӕн Маша и Медведь ӕмӕ фиксиктӕ чи кодтой, Йосы хорз лӕг дӕр нын загъта, ома уӕ тӕлмацтӕ нын махмӕ дӕр раттут, мах дӕр сӕм иу ӕркӕсдзыстӕм, цӕмӕй дзы рӕдыдтытӕ ӕмраст кӕнӕм. Фӕлӕ нӕ зонын, цӕмӕндӕр мӕ нӕ фӕнды. Ӕмӕ йӕ сӕ нӕмттӕ дӕр сын цалдӕрӕн загътай, уӕд ма нын зӕгъ, цал мультипликацион кинонывы ратӕлмац кодтат ныридӕгӕн, стӕй сӕм кӕм бакӕсӕн ис? Ратӕлмац кодтам ӕртӕ мультипликацион нывы. Ӕртӕккӕ тӕлмац кӕнӕм мультсериал Бутаты Ацырухс Богъолиты ныхмӕ хуыйны. Ӕртыккаг серийын фестӕм. Дыууӕ кинойы дӕр ма бакӕсӕн та сӕм ис контакты нӕ группӕйы Зӕрватыкк Инк хуыйны ӕмӕ дзы алкӕцы мультипликацион нывӕн дӕр ӕмӕ кинойӕн дӕр ис ссылкӕ. Ӕмӕ йӕ ӕрмӕст мультипликацион кинонывтимӕ кусут ӕви ӕнӕуый хуымӕтӕг кинонывтӕ дӕр тӕлмац кӕнут? Хуымӕтӕг кинонывтӕ дӕр ратӕлмац кодтам. Иу дзы у мӕнӕ Алагиры суицидты. Суицидты кой куы уыдис, уӕд Йосы суицидты ныхмӕ скодтам кино, йӕ мидис уый мидӕг ис, ӕмӕ адӕймагӕн равдисӕм, ома афтӕ куы фенхъӕлыс кӕрон у, уӕддӕр дӕ цыдӕр хъуамӕ баурома. И дыккаг кино та у уарзон мадӕлон ӕвзагӕй схуыдтам зомбиты тыххӕй у. Уымӕн та йӕ хъуыды уый мидӕг уыдис, мӕнӕ закъон куы рацыдис добровольное изучение языков, зӕгъгӕ, йой ныхмӕ йӕ сарӕзтам ӕмӕ разы не стӕм уыцы закъонимӕ, йой дзы равдыстам. Ӕмӕ йӕ кӕй хъӕлӕстӕй сдзурынц дӕ хъайтартӕ? Куыд сӕ равзарут? Инстаграмы ссарын кӕй, куыдӕй зӕгъон? Кӕй хъӕлӕс хуыздӕр фидауы? Кӕй хъӕлӕс хуыздӕр фидауы. Ӕмӕ ныффыссын ӕмӕ кӕд сразы вӕййы, уӕд, кӕд не сразы вӕййы, уӕд та ӕндӕр искӕй дӕр фӕагурӕм. Зарын кӕм фӕхъӕуы, мӕнӕ Рапунцелы нын, Рапунцель мын тынг хорз рауадис мӕхимӕ гӕсгӕ ӕмӕ дзы Школа искусствӕйы фӕдзырдтон ахуырдзаутӕм Айларты Элины, Хъулаты Аллӕ, Гозойты Геор ӕмӕ Абайты Артур. Ӕмӕ зарджытӕ уыдон зарыдысты, фыстам сӕ Дзиойты Мӕдинӕмӕ. Ӕмӕ ма нод дӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй дӕр зӕгъ, ӕрыгон фӕсивӕдмӕ бирӕ цыдӕр фӕндтӕ вӕййы, цавӕр хӕстӕ вӕрут уӕ размӕ? Дарддӕр дӕр тӕлмац кӕндзыстӕм, дарддӕр дӕр ирон ӕвзагыл кӕндзыстӕм мультипликацион нывтӕ ӕмӕ ис гӕнӕн ӕмӕ нын, мӕнӕ куыд загътай, спонсортӕ фӕзына ӕмӕ спонсортӕ куы фӕзына, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Рӕсугъд фӕндтӕ, рӕсугъд хӕстӕ вӕрут уӕ размӕ, Зауыр, ӕмӕ уӕ къухы бантысӕд. Мах та дын зӕгъӕм иу хатт ма бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай. Телевизормӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, уазӕгуаты нӕм Бутаты Зауыр кӕй уыдис, кусы мультипликацион кинонывтӕ мадӕлон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕныныл. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ.